Caprae non amant ludere, conatus sum conicere pilam eis, et illae plane neglexerunt, canes immo agitare solent pilas, cur hoc fit, quia ludus ubique in mundo animali habetur ad exercitium venationis. Caprae non venantur, ea de causa exercere agitationem non curant. Est capella nigeriana incicitate herbae versans. Sunt nifallor caprae, quo nomine est capra, non memini, sed illic est capra candida. Cornua monstrat praebet, magna cornua, cuius caprae cornua secta sunt, quod videtur. Etiam de agilitate dicendum est aliquid, quia caprae non valent moveri sicut canes, nec velociter, nec volubiliter. Capra non valet se circumagere, vel circumigere, non valet agitare caudam suam. Sed sicut dixi hoc fit, quia non eis est cura agitare, dicis gratia. Eamus ad aliam capram, quae timida est, ergo non amat mulceri. Nam vitat homines, potestis videre. Sed aliae immo sunt docillimae, quas etiam mulcere licet. Videntur aliquantum facie giraffae, sive camelopardales, quia sunt cognata animalia. Habent cornua, et etiam facies forma sua memorat giraffas, sive camelopardales. Sunt ineodem grege animalium. Ruminant, vita. Ex Oklahoma vos saluto.